ethena le jwag. Yinto ethena usoko uyiphethe udibele laphezu kwetafile. Thola nomnqazi endlini jwag. Anozinzile man. Hayi into lesixhosa mina. Into udibele laphezu kwetafile lento ngayakho awusebenzisa isebenzi ngoba uchaba xa nongena. Nozinzile yonke into kufuneka befitshana. Ipipulity yomntana. Ipipulity yomntana. Ipipulity yomntana jwag. Hayi kaloku anipheki. Ingenaphi ipipulity nokupheka? Yena zithe mamalala ngayo kaloku xa kucaba wena uzohlala egadini oko. Hayi bodwarha. Uduke ipipulity yomntana. Hayi ndilambile nozinzile mina. Yabona lento ba uzawutya ukutya kanjani? Ngoku ungqembana akanakutya jwarha. Akanakutya ungqembana. Ungcono ungqembana akanakutya. Mna khanditshaye intsasa yonke. Jwarha. Fast. Khawubona lapha ihandle edlandini yenami. Ndizawuthenga ungqembana ukutya. Lambile ungqembana. Hayi yonke ngibona unganqanqatheka ndinje. Hayi bodwarha. Nozinzile. Imali engaka ungayenzana. Iphila 10 rand benimnike kule kuphele. Hayi jwarha. Uzondixelela 10 rand. Awunantloni. Uyayimosha imali man mfazi ndini man. Hayi uyayimosha. Nguvobe isangqembana nguvobe. I10 rand kule kuphela. Ungqembana ulambile. Ndikuvobe nozinzile. Nguvobe jwarha. Nozinzile Nguvobe jwarha. Kuzima imali. Nozinzile nguvobe. Imali. Jwarha. Nozinzile. Uyazi nozinzile soze ndikwenze into nozinzile. Kodwa nozinzile. Lingakanani elibisi lomntana? Hayi lukhona lona nto nawo lumncinci selizawuphela futhi. Selizawuphela. Awu, nozinzile. Jwarha. Hayi bendikhona ndiyicingayo nje nozinzile. Ucinga uthenga olunye. Hayi wena uzuthengela Chevrolet nomkhulu. Mkhulu. Hayi awayeka abancinci. Ndifuna asesemgqiba lo nyaka. Hayi nozinzile mina bendifuna nje izitoti zolubisi sichase ngazo ezibhedi la bhedi yethu yanoko. Jwarha ungqamba udinga ubisi kodwa ucingayo lebhedi wena. Soze kuyicinga into enengqondo apha engqondweni yakho jwarha. Ungandithuki nozinzile. Mangqembana. Jwarha. Dakuve gadini ucula ngomethi ivuli igate amadamane ephekuza. Uthi abantu bayani bathini man? Hayi jwarha ngizonwabele kalo. Igate bayivula wonke umuntu. Hayi ngisemtsha. Hayi man obzinzile man uzikhetha ingoma man. Hayi ngisemtsha jwarha. Kini ulandela abantwana abavula igate yesibunu. Hayi. Ngifundisa ungqembana izolo. Ungifundisa ungqembana. Lambile nozinzile man. Kini. Baro. Mchana. Yewedini. Wanovuya umfondini ngathi ngumali yawasemagada le mpasi. Ase wamomothela. Kine pho. Awusamdampo. Ngipasile kaloku. Kini Thixo. Ufuze mna. Lu. Ngalo ngiyapheka. Ndiyapheka nami. Mhlaba kuyasebenza. Luma ivule kaloku luma ivule ilipoti lelu. Ngipasile. Lu. Upasi. Mnyama. Nansi lume lapha. Nansi mihombiso. Hayi bhala. Hey. Abantu abapasileyo bawundiswa iphepha kanje. Lu. Awujisele iphepha kanje luma. Ndijonge jwarha. Pastor ndabani ke? Jawulela malume wami nomalumekazi. Upase njani ke ngoku? Ndinguwani pha esikolweni. Hayi, wazinzile. Inyama. Beka inyama, beka inyama. Ukutya kwam kuyasebenza. Kasebenza. Ndinguwani malume. Hayi mfasi, nyama. Hayi upase. Basebenza kodini. Awufani nonyoko kodini. Hayo. Kale. Hayi
Upasile lume. Pasela bani ke ngoku lo mntana? Hayi lume. Ndamnika umlenze ke jwarha. Ndamnika umlenze. Hayi nosenze. Hayi nosenze. Amenza hayi nosenze. Hayi nosenze. Upasile lo mntana. Upasile lo mntana jwarha. Upasile ndiyavuma nosenze. Kodwa nosenze akapasanga imbiza nayi mntana. Hayi jwarha. Uthema mphiwe inyama nje lume. Hayi mandimnike isandana, mandimnike isandana nesifuba ke. Hayi nosenze mnika inyawo nentanga. Ngamathumbu nosenze. Hayi lume. Kaloku zinto ezawutyiwa nguwe zojwarha. Upasile umntana. Sangupasa. Hayi nosenze. Wona yeke. Akungamangaphakai. Chini. Sangupasa kaloku wena. Nosenze. Wona wakhe. Chini. Inkukhu yonke izafuneka inika yena umtshana lo. Hayi. Hayi. Isandana nje nesifuba jwarha. Hayi nosenze. Hayi. Epasile umntana jwarha. Nosenze. Hayi. Wena sangapasa yena. Hayi. Yitsho. Upase njani mntana? Lume. Kubantwana eklasini by 60. Ngokuqala ngokugqibela lume. Ntoni? Hayi uzufumana nyama. Hayi tyhini Thixo. Asile wena madini wena. Tyhini usile madini. Asile madini. Ndiwaqala ngokugqibela lume. Uyageza. Sisimanga.